Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da sirjere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala si. Ko kan nabi ne taka na gandai taka, ko kan na da mai taka an bairin da hikasi bai. Irko no bai hikanta kabisa da hikan gogite da hikan manti dati matana riciya da. Sujin da hallasai dumante. Kantin da me asin da hirri am tabbatar diyoga diyo kan ba diyo kulu diyo kirko ne samba suji taka da kul marganta ce. Sujo da hallasa ma tabbata wundo borai ga da sahabai ga da borai kan sahabai ce banda ganin da borai yan kalkayin do. Irka sigir su bananta tarifai wandunka sigira zongo waran kicin dihin kanta annabi Muhammad alaihi salatu wassalam akisa gorai waranka cindita canta. Matkayir di Uhud wongo hakika wongo sintin sonke al-islam iri kafarein sharku bai. Annabi ninga sahabai sokon Abu Sufyan mo ninga wangare sokon. Kunda hinka hanjal igo guna hakika Qurayshantai in ba wai wurai dangai bande wai wurai gufurma na albure safaira iga ngai wangare zamu wa kadhalika iga duniyante wa kadhalika done dramo igi sabai zuga. Yawo no wurai ninga sokone wone te hakika go wurai kundawo jine Hindu ibn Utba bint Utba Hindu bint Utba hakika ngiti mana wai wurai jin funa dirwanira aga to mu wai beriyan kan goyi banda hal wai burwai cindugu kan goyi bandirwanira. Insha Allah hirgidi wongo matkan wongo sintinda idira su banantawara kan ti mana Uhud wongo awana wongo matkan wongo kan katida sijir kai to nandi ay Alhasan Abubakar ay girko subhanahu wa ta'ala ngware burkur kan ne ga sijira so yanda sijira irko murmur gomnora irko murmur gu jannatul firdausi kunda hin kane yayi go guna hakika al-islamai go nge safaira yadin mono ya hari kafare mo nge safaira kala irga bai halwon gusintin wakan sirgini mana gandun da gandu kan iti alburhin kayim fatta alburwan gari kan minga bon ma fatta aminga bon zamu aminga bon sifa aminga bon kirili amci haika ga wani da haika ga te wangaira da sin kasalan burgin hinga fatta bande kan ga ta sai ma bai kan ga sif kan ga zamu amya hakika bor filano wo wangari filano no karanga ma ama hakika agwanu wangu boreira burkusir ka gara si yana gate yana gate agadi ka zamu kalwat kan wangaro din bine tura min takwa fobu imne to alburkan to alburum fattasi yawo no wange bayan kuligi sintinda wa kan larabe gina simman al mubaraza wani sai hakika kureshance do hari kan moyi dubur fo kan fatta kan sine Talhatu ibn Aba Talha al Abdari banu Abduddari bore kan kan barali wologo hakika iwan jin funano fatta borno kan burkul guhumbura wongura bo kusbin mgarasi wa kadhalika borno kan ba al-islamai guhumbura hali ga mayo ce bi mana ya harai kunda igana bi mana ngono ti mana fejigaro hali gina si mana fejigaro larab da ne bursi fejigaro hakika anilla sa borno kan ti mana wangari lokaco ka fatin yobon yobon na fattakka kai a wani kwarai gaga wa kadhalika takuba gaga yar mono hay kulkan ti wongu jine kul gwasi a coggolo kul ga bande a fattaka kati ane mai no ga fattinga sai alborera katin mana al-islamai do hare kambo asubai ga doni kinga bon zamu a gon subai bon sifa kala sahabaira hakika az-zubair ibn al-awwam no fattati lokaco kan Zubair fatta Zubair goce ga hakika Zubair nu kubai an ganda Zubairu isitin kicar kubai har fanfane to carga sadina Zubair sarka mana yo adin bon lokaco kan Zubair karu ayabon haikulni mandi kan Zubair ndal boradin ikul ko gusam ganda Zubair ndal bora zuman ningi yabon haka hala gai Zubair ndal bora sandu albora ko gitaku sonke Zubair guma bon Zubair jinde kadai matki fe juida ya no Zubair nuyi feji feji al-islamai igoguna hakika tafare goguna iwan wangari bero kan berin di kulu wiyan wakan dun Zubair tase ka annabdi irko ibaro kan yan wasonke annabi kabbar ka annabi kabbar hakika sahabi kul marganta sabak kabar sharbandi wi za kabbar yan won ata haikai ka tafare humburan da hal halan manci musu annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ane hakika ran bai ka annabi mu fokul gonda mana yillako a gonda mana hawari ai wani al'umma ai wani hawariya bi mana yillako ai ba ko bero ingiti mana az-Zubair ibn al-Awwam matka annabi Isa gonda hawariyancen ya no ai mu ai al'umma ya hawariyanca ingiti mana Zubair ibn al-Awwam son kai. Lokaco kin wone te hakika wongo sonke a ñaami ite wo kasini mana sotam ñaami wongo furcarra bore wo i katinge wongari ga bore mo i katinge wongari ga sonkay. Hakika Kureshence do hare kambo Banu Abduddare kan kambara mana luwalogo kan idi inge jin funa fun ka kan iti mana Talha bin Aba Talha anya kufosina kan ganda kul fufo nganda kul babu fo nganda kul fufo kan iti mana Shayba kan sina Usman ibn Aba Talha ikul babu fo. Wa kadhalika kenan beriyan no ngamo luwlo sambu lokaco kan luwlo sambu aku wakatin boriga ne imka hakika luwlo yanin kamara. Lokaco kan luwlo sambu Hamza ibn Abdul Muttalib ana alboradin kubay mo kadhalika Hamza no kubay Hamza na kadda tokba Hamza no boradin zeri mo kun ko afun koy kan lokaco ka kan halal to mana hal luwlo to ganda kafare do luwlo hala koy kan ganda sadinda Sa'ad ibn Aba Talha inga mo yekil luwlo samu koy ni kenan da beri yanzu mu targa konu inga mo yekil luwlo sambu kurishe do hare kambo. Lokaco kan luwlo sambu Sa'ad ibn Abi Waqqas kan gwar islamai do hare kambo aninga hangabu sambu arboran an haida walbine alfafo ni ana zafano mana an wino dinga tokoba. Lokaco kan Sa'ad ibn Aba Talha fun kan son kai awana nyak fosin fo konse awana nyak fosin fo kwene kan sigine Abu Talha nga mo ana lilolo sambu. Lokaco kan lilolo sambu azurkene nga fur bore jine nga mo Ali ibn Abi Talib an boradin kubay Ali ibn boradin an wi Ali ibn boradin kar da tokoba sadinda boradin mu mu fun kabu. Lokaco ka kan sanke ira fo mo yek lilolo sambu kwene hakiki kure shente gore bor wi se halaka si mon tubo fukki wi al samira hay kul bon do isigi wi mo kala i wal lilolo do hare kambu sadinda fo mo lilolo sambu kan signe Masafi'u ibn Talha ibn Aba Talha Masafi'u ibn Talhata bin Aba Talha wangari be do ki jintu wiza sintinaga a wani iza arfunun sambu sonke. Lokto kan sambu sanna Asim ibn Thabit ibn Aba al-Aflahi an hay da hangawu an muradi anya ku fosin fo mo yekillo sambu kasine Kilab ibn Talhata ibn Aba Talha wangari be do iza arfo koyni ayek mana lolo sambu. Lokto kan lolo sambu sanna Zubair ibn al-Awwam ngamo akoy gumboradi mon an boradi wi wadin banda koyne anya fosin fo kasin Jalas ibn Talha bin Aba Talha kenan da beriyan koyne ya harin kenan da beriyan non tarwi isobe ki wi lolo bon kali hino akato yi won iz arai ga borfon nan ka iz arai ngemo igoge wi igogi mana tanji carga de matkan dai ikada ya no igogi wi kizeri hakika lilo fondara sankay. Lokato kan Jalas ibn Talha bin Aba Talha ana lilo sambu sadina imandi kala Talhatu ibn Ubaidullah sahaba wa kasine Talhatu bin Ubaidullah ngamo ana yaji sambu ana haida gandara sadina iko di manar boradin ngamo akwai taku nam burfon ne ha Asim bin Sabit nona alburadin hay da hangau akwai kan idu bor iddu kan bubu mana lilolo cinara zawon gonye kanta i wanda rappa cinara idu bor iddu kan funga kan gabade bor iddo man dame gabade fu folle iziyanno ikul marganta maj kalma na Aba Talhata Abdullah ibn Uthman ibn Abduddar awon fuwo bore konu a iz areda ha mai konu wi gabade lilolo cinara bore kul marganta shirkan cenno ikul bu mu mana chafartarera wadin banda sanda Abu Bani Abduddar hakika in lolo sambu idu bor foke yek lolo sambu ira kan sigine ar Sa'ata ibn Shurahbil. Lokacin kan lolo sambu Ali ibn Abi Talib a gumbur wadin mu an wi bor fonne Hamza ibn Abdul Muttalib non wi wadin banda yek bu bor fo koyni ira kan na lolo sambu kasine Shuraih ibn Kariz. Lokacin kan lolo sambu sanda sahawi ra bor fo kasine Kazman ngamo an borad wi nam bore o kul marganta hakika ini kulwi lol follanka bandi ato bor wayga bare kai ni kul marganta wi bor way kai ni kulwi kan bore o hakika lolo fondara ngono en bore o kulwi kulmo Bani Abduddare raniyo sonke lolo go furganda bor kunno manjikma lololo wongo mo kul barkal lolo bandi bima'ana wongo kunda kul sata kul gabadai ikul tulam ka mana lolo gandara afo kul gaba ngem kal lolo do hare zamdilo no ago furu. Imandu borkan lolo sambu cafarai lolo cafartarai lolo furga kan ganda imandu ira bor kulkan go yaru katum mana lolo ndo kala igon ninge zankafo dangi won banye fo kan gi bande kan amatkal mana habshi banyano hakika zankaken fo no kasina sawab ko no lolo sambu lokaco ka lolo sambu cafarai do hare kambo borno kan agwadda zanka tare gumu lokaco ka lolo sambu sanka al-islam in kubai in ko ciya kan bihin ka kulpati gaba da lolo fun kan lokaco kan lolo fun kan allolo bundodi dinga mayo agum lolo dum bon anin ganda dangillo gayi ago nor mana lolo dinga lolo muskan ago sanno dinga gani hakika irkoi aina saru kare sun mai al'umma si hakika aina saru kare sambu ago sanno ga kala idu sahabai da fo kan gum ko ciya bon an ko ciya hay gandara ngo fun kan abu sonke lolo fun kan cafare lolo no ago fur sonke cafartari lolo go furu hakiki manu bor kulkan gi hin kamanu lelolo go furu al-islam safai ginge bonga wa kadhalika al-islam hakika bor kun mo imandu kan yo tinga nongora sonkum mo imdu bor fokiwi hay kan de jinda lelolo fondara sonke cafarai hakika itulam hakika ya kul furi se charra gaba de lelolo go furu imandu mu bor kulkan gi hin kallo sam bor kulkan lambi lelolo ga al-islam iband bora bor kusin kan hino ko lelolo cinra lelolo go furu hay kan to hal bor waccin fo kan afo kul himman mullo kala buga ba fono mai hin killo kala buga son kai kafarai yake ye banda i ninge kunda kulcen dake ti banda gaba dai i ninge kalmu fo ka tarai kan kalma din sai ne umma umma danga kalmu kan nge gingal umma margunda kan tai sai mana ke yan har ki cerceda kai ni sanno ne te hakika ikul bai hakiki bonu ikul ni cermargu gaba dai ite donu bon fallan lilo no go furbo kusta kamar lilo sadin da sahabai bora kan na annabi ta kubata ni kasi ne Abu Dajana hakika aninga zucira ninka annabi zucira din wodi dinga kan ba annabi Muhammad alaihi salatu wasalam an hau sahaba din sibin wura lokaco kan sahaba kan hau bin wura hakika Zubair bin al-Awwam ane hana kan hane lokaco kan annabi ne mai no ga tukubawa sai ga dinga ala hakko aninga himmin mata ingi di annabi to mana annabi yake sallama mana Abu Dajana sai ngene hammagar zam singo farisan ceno aseni ninga bada nga mai fungu fundora ngene to sonke Abu Dajana kasi to inno hakika ngidi ifo seno annabi suban ngira kan annam man to ko ba no ngi sikadin borani si anen kafur mana Abu Dajana ganiyan zucira din kan gobun worangi ti alama kan ga beda wungari gamara ane lokaco kan na Abu Dajana gana ngidi kan borno kan wallahi da fursatara kundara agi barsi deno matkan mana hawgabo aga mana aga fonda barsinda ane yarno Abu Dajana furborera da fura bore torde no gabada kule sheke zer no gabare kalin gidi ka Abu Dajana hakika bor kussin kan yin ka kosrai adi ki tafare wo safai kottu adi gi toro adi gi dumbu aga beri aga zafa aga patigi zer bor kan gara su bor kussin kan gara su kala Abu Dajana ambora zeri Abu Dajana go bore zeri wadra ane kalinga go Abu Dajana ban no kul kafurun furu no kul kafurun furu ingri shirka cewa gi be de zenno kalna kan Abu Dajana fonne hakika an cafare wide kadda ko to mana i won saf bananta kan goga hagoy duwo bore ane goga Abu Dajana guna kalingi di an cafare wi kadde hino i goga tulam za idi ago kingega hakika wangar kul zurgana sefondara kala to safo kan go bore jine wangar bero kan go bore jine kan ga hagoy mana wo bore kana Abu Dajana fonne kula zurge wo bore banda azurke wo bore banda kala ka saban mana Abu Dajana ka sabanda hindu ago ke mana ngi jine albora kan gogi batu azurke gana se son ka Abu Dajana anin tokuba sambu ane kan tokuba din sambu kalin sinji mana hindu bombindo bon tak ngi himmin ma berinda kalin di ko wiza wo borno ane ngamo ngina annabi tokuba berandi ngina annabi tokuba danga wo bor wida wadi sai ngina annabi tokuba berandi tokuba ben ne kigara kai mana wo borbon ane wadi sababu kan nan ngina tokuba din gayi ngi man wo boradin wi Abu Dajana lokaco kadi ka hakika hino bora kulgo zurungi se sonka Abu Dajana aka kufur mana albori safora hakika hande hana Abu Dajana an wangari tare ke kan burkunno mana ce mana won godra ana Abu Dajana hakika inga sifayin ga gana. Kalingi di cafarai do hare kambo borfo gona kan cafarai ra boradin mo gi hin bor wiyan bor kul kan gara sa alsilamai do hare kambo agbora zeri anen go ngware ir ko mun boradin kubanda Abu da Jana zamda kudan za kubanda hakika Abu da Jana ga zumandi yadin monoti kalingi di albor hinkadi fanfane ko kubandi kare Abu da Jana lokaco ka kubanda alboradin hal to kubay tar kubay kubayan fo koy hinkata hakika Abu da Jana alboradin zeri alboradin fun kan Abu da Jana nabi Hamza ibn Abdul Muttalib handa hanin mo go ngar be ra kan hakikin go wanga mana wongo rani nabi amma hali gawi nga mo no goyte kan hayaga kai fandi kala hayaga himma mana hakkin ga al'adu kottu bal Hamza ibn Abdul Muttalib atonan kan alborai ga marga bonno wangare kan mun ga bomma iga morgu abonno ima gum im guma bon ima dawo halna kin burtidiya ane to da dai alborai farga kan bon ni di borai iga fifirga fatta gano danga dai bi mana haukan du bi mana tirkopta matka agi seida ya no Hamza ga alborai sai hakika Hamza di gal bor zumandi adi kal bor zumandi kala to kai hino bor go zuwa Hamza sai bor kusbin kuma da Hamza amma kash wongor rani na Hamza wi wiyan mu kan hakika wiyan woni bor bin sar halmanci maso Hamza wiyan wo hakika borakan wiyan wo te ngiti mana Wahshi amma cikal mana Wahshi bin Harb amma cikal mana banyano kan ngiti mana Jubair ibn Mut'am si banya hakika Wahshi amma cikal mana Habshan kano Habshi Borno agozan ka kai na lokacin kan wongon te udu wongon te bumbo dinga mon nona Hamza wi yango de mat kan Hamza wi da kan hakika Hamza ngono wi udu wongora lalle Hamza imana wi mana alborhin wi yammat kal borhin ki kirwi nim ka ay makar gandun de gandu kan mai zeri wala min zeri bal anin man Hamza wi de yan ngana Hamza wi no zambara yan mono Hamza hakika bora kan da Hamza wi man cha bange Hamza gano gandun de gandu Wahshi azene bonna gode da te tabi fonse tabi fonno goga ha kafun mana Wahshi ga klini ta fufo ine sai ko gun fodra igidi babu zin fogo gonnon didi babu zina da hakika dana ima ha kafun mana uhudu wongo haikante uhudu wongorra borakan gode da ta ne kulunge ka sabanda Wahshi gogoro fodra zeno atib mana duti zin togob ade kulunge na ha halin kitimana Wahshi anenge singino kitimana Wahshi haikan sababu kan nan fatbo da yaro gorai ane za hana ka hanin Hamza imana Hamza ibn Abdul Muttalib wi kan hayadin furinga ga hamo da har halmaci musu balin man goite ni yara kan na nyimsi daibai kato mana Hamza wi yango ane haike yakin bin asar ko lokto kan tubi kitab islama nga ka annabi do sahabe bande ane da annabi nin gun kula sama kani kala to na ka annabi bin guniyan hala to na ka Hamza annabi nin se da dai ingi hin kalamba inga man lamba zama hakiki din godiya inga fongo Hamza ga zama wiyon ka ta Hamza sai hakiki wiyon wono lalgumo ane wani sababu kan sai inga fatwa da gore inga gorbore da to Wahshi ana hakiki Badr imana Uhud wongora matakante kati inga gozan ka lokaci wani inga mo mana tam kan ga tamtare mana Jubair ibn Mut'am sai ane kulu igoga filla haikante mana Badr wongora kasin bi mana dinai zaki dinai وكذلك النبوري كيوي ما بدر ونغودرا يسبك في الله ربو بيان عليك لا تونا كان في بمعنى بدر ونغودرا وانغار بيري كيوي hali kan de mana ne wangare ra borfo otuba wi yango matkin otuba wira ide to hakika irdi ni guwani mana yaji da dai ni hinka Hamza wi kanna utbata wi to irmo irgin burkin zama hakiki yajo kan ni guwani nigin kabai matkan non ga Hamza wi da ane Hamza wi yango inga mo kanga mai ne ginga burkin wani sai kafur mana solara ane wati kula hal wongodin guton ko gan tarmati lambe ngai wa kadhalika da tugutuge ngai gumgume kingite ane harno kan wasu gun ko kwara banda kalika dondon ngum duka gwani matkan ngite ka Hamza wi zama wongar be woni duma wiyan da dai man cimma na sigir be no ngite wa kadhalika na solu be no ngite hakika ngisin ka Hamza wi ane yawo nungo gokal won wongo kakte ane lokacin kan wongote hakika ngina Hamza fonne albore gamara agoga albore zeri alburku kan gara sa ga zeri kala to na kan bore gidi lamba Hamza se bokusi garo Hamza se Hamza ibn Abdul Muttalib hakika agogo bore wiwi yallalo kan kala to na kan wangare godi guzo Hamza se. Ane mo hakika lokaco kan ngi yajo dagu ngo diga Hamza ke cikin Hamza fonnai so ke ngo lamba turi yan banda walbina tondi yan banda nan kulkan di Hamza ba bange ngan gum inga mate ya wala hakika mace Hamza har karan ngu. Anan si bor fokku sanira inga man himman bor kulu yad mono bor fokku singa sanira yad no ngi dikete yad no ngi dikete kalinga manu Hamza. Ane lokaco kan manu Hamza kalinga di mana wangari fo katun nga bore nge bore da bor fo garu nga si Hamza nga da Hamza gamara kasi gine Saba ibn Abdul Uzza. Ane boradin garu Hamza se hala gege kalinga di Hamza boradin zeri lokaco kan bai kan Hamza boradin zeri inga fatta Hamza se banda hare kan ga fatta Hamza banda hare hakika ingna Hamza gayi kalinga bai kan ne me yawo nga Hamza hatta wadin bandin ga tabbatan dikan karin wakan ma nga dondon nga wani nga gwana aga da dangina Hamza fimbin dinga hanga ngi yajo hakika nga Hamza hatta. Ane lokaco ngin ganda feri nga na Hamza fimbi gandara dinga yajo mo yaji berino kanga hasikitin halmanci musu. Ane lokaco kanga na Hamza haida yajo hakika Hamza tarsasa a ce cin yajo dagu. Ane ngi ka fatta mana Hamza ce ka gamara ngi zototo kanor kondo ga fatta Hamza ce ka gamara ngi yegi yajo tute de gabi kala to nan kai yajo koy fatta mana banda hare. Ane Hamza bin Abdul Muttalib matkan ti ga zerna ngi diga Hamza nan di yajo hakika kalingi di Hamza gurfa kala Hamza fun kan yajo go Hamza ra. Ane koy ngorete ngi tabbatan de kan lokaco kan ga sambu hakikin ka saban kan fundi si Hamza ra kalingi tabbatan de kan Hamza bu son ke ngi kan ngi yajo dingin dagu. Ane ngi yajo dagu ngi di kedir borera bore go digi charwi ngi mallam bor foga bor kun mallam binga ga ngi ka gor woy bore banda nan kan tabbatan de kan hino ay kunno mancin di kadai alkawlo kisa mun se ma tonandi alkawlo no kisa mun se ngi mo ngi alkawlo tonandi. Ane kan ngi ka Makka moy ninga burcin mata kan ngi te ka Hamza wino hakika Hamza wiyango ana sahaba idan fute da hal halal mace waso son ke sahabai hakika ine ban Hamza se burku ga kati kalingin ban Hamza se ban yangon hakika na tafare kunda ceri hino tafare gufuro isigiye da banda mana ay alsalama gufuro isigiye da banda ya mono tafare mo gufuro isigiye da banda lokaco ki tabbatan da kina Hamza wi hakika alsalama futa sanda hal halal mace waso son ke borai so bai gufuro borai so bai gufuro borai wi de gezerno Musa ibn Umayr Talha ibn Ubaydillah وكذلك سعد بن معاذ ده سعد بن عبادة ده سعد ابن ربيع ده أنس بن نضير ابن نضر حقيقة بريو كم بمعنى شركة لا يقول يجزيرنو يقول يجزيرنو كلاتنا كهنو شركة شيء يوان كندا تشيري سان كي يكونوا من دي كلا زوري كوريشن شيء سان كي يباغ زورو زما يوانغار بيري كل نيجيري وكذلك هنو كان صحابة فتو Hamza wiyan wannan a sai kan na hino isi gama burkusi gama ikul kadai mana ta kuma heni kan gogi himma na bure bandarera son kai shafare hakika za iga tulam za iga banda banda karson ka hakika haikunno manci dikar shafare masai hande hane idu wangar fokati ne Hanzala ibn Aba Amir kasi ne Hanzala al-Ghasil hakika Hanzala a matal mana munafiqun a wani iz arno wakan lokaco kan wongo ga baga tintin akwai ginin ga islamai ke zamingo mana jin funo ka annabi mayo ce mana alfasik hakika wani iz arno Hanzaladin agobi mana sahabai do har kan bo wangari beri yadin mo na hakika Hanzala a makil mana arhi jino agungi hija girbeira kan ife mana do hudu wongo lokaco kan agongo hijo do kalama bi mana bare yoja bare go ko mana hudu wongo do hakika Hanzala fatta akwai mana wongodra lokaco kan Hanzala go fatta hakika janab mbogo mana Hanzala ga zama azir kisne mana dinga iyalo wongodra kina Hanzala wi annabi Muhammad alayhi salatu wassalam ane hakika borwani a makil mana Hanzala no abukano wani aran musa sambujina zama hakika a fattan da janaba lalle malaike no ganyi mai sonda ya dinga wasu baga har malaikin bangaga sahabai mora ken fo hali ko windi kai kasaban daga hamo ga patak hakika Hanzala malaike no nyime hali ya samu kafi mana uhuru wongodin banda hakika Hanzala ngamo furu wongodra aga beri ga beri aga zafi ga zafa kala Hanzala an Quraishan ce mana safosi kala ko kutub mana Abu Sufyan ga hakika Abu Sufyan ibn Harb. Lokaco kato Abu Sufyan ga ina Abu Sufyan ana Hanzala haydinga hangaw walbima na yaji Abu Sufyan ngono na Hanzala wi Hanzala fun kan sadinda lalle akan yango banda Quraysh ke mun mora ko ye kasu ga zafa karato na kai na Hanzala yenandi. Hakika Hanzala go ga bere rakan handa hane in mamaki berite sonke Quraysh ke hino kan itabbatan kan wallahi kai yando kusi alslamai gode furaka alslamai ni zingen da kalato nan kan Qurayshancai ikul furcar da gaba dai haikan to mana wangar zambar hinzu kai kande wangar zangu iyi hinne ani kul sai gaba dai kalato nan kan hino Qurayshancai isafai furcar da wa kadalika wa burayda albure furcar da hazai furcar da ikul kan ta ki kande akul furce carra kalato nan kan hino Qurayshancai in cetan igoga koi bore di guzuru hala to nan kan alboran ruwai borka bisharga wai bore kai ne ngai kaban ngai band kan ba igo ngai zamu zal borai za wai borai ikul gabarai ikul zuru ikul ni ketan al borai zuru ku fiso borai ga kan ba fotin da fo muradu Qurayshancai in banda bari koi ite dama wakidona hakika idono wan wangura kozum kaina sadin da batamanan wana itin mana Qurayshancai iwan zura kiti to hakikiri bai kan wango burfo gono kan go labuga kan wanji kafur wangora kasigine mana Khalid bin Walid. Khalid ibn Walid hakika go shirkan ce do hari kan bo a wanji kallan bin a wanji kiyar dinga bore fur wangora hay kul kan go tengan dinga bore igo mana wango se bi mana kan bo hari igo bore sun sune halakati matkan bore ga tulam da matkan sa ta furkin rada hakika Khalid agogo sun sune agogo batu wa tikan bore furkin ra ngum fur wangora amma ngo gondo fonda kaga bin furin wote da kaga tabbatan kan ninga furin gora inga sai hatta hay kulkan wote Khalid ibn Walid ago labga wa kadalika inga mo gondo bore kan go kulanda kan yayi gowa batal manci wasu in mo dan aga hakiki go batu inga madimat kaga fattan ninga jama'a furin kan ma furin ninga jama'a Khalid ibn Walid hakika amaninga sanni bana taci wa kadalika amaninga go bana tate ya mo na amaninga teraci irga diya insha Allah gwarai waran kicin dugon tara dabar zara kan Khalid gate wa kadhalika numat kan wango koi banda hakika wango ne wanguno kan al-islami zama wa kadhalika tafrimu duara ikidu lalle rigidi mamaci kan te wangora wato kan Khalid furo nigi jama'a damat kan Khalid te furo nda wa kadhalika da sababu kan Khalid furo damat kan wango koi banda irgidi insha Allah irino gurara nakidu daidai irkum adin mizana hasanati min ikhlas nakira hatirkum ya firsi subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.